Hello everyone, narok jotona lam chugani ketal video tini ang toktibe alu bahike songcha norong no phunungnai prothomono ang alu bai toktuino rukui naran bagine boksai rukha degokhe boksamani pore hinke ang yang monchani mosla ready khlainai kaisa batio ang nainakha piaz bai rusun obono ang ta kahamke suinai bono rawinanai chicken gura khe aban pore hinke yango ang Jira, doina, dachini, tezpata, elais juto nainakha obono kisa yoguinanai halka ke yoguinai bono motona bagi kisa yoguinakha yoguinai bono ang mix namnai ani bo already monkha kari nakha obono kaisa bati bo hinke ang kari nakha yang kari naman pore hinke tabuk ang mosok thuinau kisa yoguinanai bahaini baginai mosok thuinau halka asokya halka ke yoguinanai yogmani pore hinke ang ani yango hinke ani toktibe alu boiling monoi tongkha monkha hinke yango ang mosla no mix khainanai ani mix mosla no ko grind khainakha grind khainamani pore hinke ani yango toktibe alu monjono ang tokti khugui tongo dokno khuginanai juto tokti khokpai namani pore hinke toktibe alu no khuginanai ta toktibe alu no khuginamani pore hinke ang toktunya prothom yoguinanai kisa halka khe yang ani karai boksai ruka karai ang tabuk thakuri ronai thokni bo kisa thok nangoi sona nango abang bari ang thokisa ruka kisa kubang hagen ruka nangnai jatkhe hinke yango gan thok tungkha tabuk ang toktunya baja khainanai toktunya bo asok mon ya halka ke baja khainanai tokti rui tongo tabuk toktiyo sotibe somfling jak tak baja khai tongo baja khaimani pore yango hinke ready ongjagani tomato buksa add khainai tomato bai alu thokko ang piaz rusinai piaz ai mosok thang no yoguinanai kisa brown color hake piaz no yoguinanai abon pore hinke angaro rosun donai no yogmani tabon ke rosun ruinai yognai mosla no mokhonai to mix khainai mosla monai na ta sotui ni pore sotui ruinai te mix khainai tabuk som man pore hinke ani mix mosla no tabuk rilekha mix mosla no ruinai tabang pura koloinanai kaham ke tabang ke ani alu bai tomato no tabuk rilekha mix mosla no thogo ruinai alu pura kaham ke koloinanai very well. Ani alu bai tomato no mosla bo kaham ke bulai nakha bulai tabo moi guti ri kha buti kutuk khangke o alu no rinai o butiyo ngani moi buti kutuk kha tabo ang tokti ri sinai oro tokti riman pore hinke ang moi no 5 minute kutungna baginai khopoli ronai abon pore hinke ani moi ready ongnai norok jottono ani ei recipe no chala khangke ani video no like share comment khaina tapok di ani moi monkha complete norok bai malai nei theke sakatal video tinin bagai asokno ani video no share kai naman bagai norok jottono pai playa hambai।